Fro de Bauer ass e Programm, dee vum Leader ënnerstëtzt ginn ass wärend zwee Joer, deen elo landeswäit ass, wou mer eis eigentlech haaptsächlech drëm këmmere fir de Kanner d'Landwirtschaft erëm méi no ze bréngen. Ech gi selwer an all Klass an d'Schoul wärend zwou Stonnen, wou ech hinnen e Programm bidden, deen ufänkt mat ganz banal, Wat gëtt et alles u Baueren? Wat ass dat iwwerhaapt? Wat kréie mer vun deenen? Wou kommen eis Liewensmëttel hier, déi mer vun hei hunn? Dann ginn ech awer och ganz vill dodrobber an, wat bedeit saisonal a regionaalt Uebst a Geméis virun allem. Dat heescht Mëllechproduktioun, wéi vill Mëllechbauere ginn et nach, wat hu mer esou u Betriber bei de Schwäin zum Beispill, dass der do vläit ëmmer manner ginn, wéi et der soss gi sinn. Alles dat këmmere mer eis drëm. An do si mer elo och ganz nei e bëssen innovativ ginn. Dat bedeit, mir hu elo VR-Brëller fir d'Kanner, fir dass se am Fong och kënnen eng Visitt um Bauerenhaff maachen. Aktuell weise mer am Fong e Mëllechkoustall an e Schwéngsstall, mee et ass geplangt, dass do nach wesentlech méi derbäi kënnt.